ये जो मेल फिजियोज आपको फीमेल्स को क्रैक करते हुए दिखते हैं, दिस इज ओनली फॉर व्यूज. Chiropractic cracking is not a permanent solution to your spinal problems and problems like arthritis. जो satisfactory आवाज आपको आती है वो और कुछ नहीं, बस हमारे joint spaces के बीच में जो air bubbles होते हैं उनके release होने का sound होता है, and it only gives a temporary relief. Also, ये जो male physios आपको females को crack करते हुए दिखते हैं, this is only for views. But the right care includes proper evaluation, scans, X-rays, a proper and structured rehab plan and physio. So don't make a fool out of yourself and follow for more.